aku sedang perjalanan ke Jakarta. Sudah lama rasanya nggak kesana. Pertama mampir dulu di rest area untuk beli minuman. Ini Earl Grey tea, milk tea I think. Tapi rasanya biasa aja, lebih dominan susunya. Ini perjalanan lagi masih hijau-hijau ya, masih di Jawa. Dan hello Jogja, hello Jakarta. Biasanya aku setahun sekali ke Jakarta, tapi nggak tahu beberapa tahun ini aku nggak pernah ke Jakarta. Di sini, ini makanan pertama aku di Jakarta, hamburger. Ya gitu, kayak ini yang paling ku idam-idamkan. Es krim seharga makan Padang Sembu di Jogja.